lagi ke kandang ngecek ayam, ada suara-suara yang aneh nih guys. Ini sih orang-orang tertentu aja kayaknya yang tahu. Tuh, muak gitu bunyinya. Tuh, apa ya guys ya? Tuh kenceng kan? Coba sih di video ini jelas nggak? Tunggu tak liatin di kah. Kayaknya sih suaranya dari belakang sana ya. Coba mau tak samperin keluar kandang dulu. Kok suaranya diem guys? Giliran mau samperin. Bunyi lagi nggak ya? Kayaknya sih kodok. Diem guys, giliran disamperin ke sini guys. Ada di dalam sini ya. Gak ada guys.